Rama y estamos con un nuevo video para el canal. Y esta vez estamos juntando madera para hacer una fogata. Y pues trajimos agua porque allá hace mucho calor. Y pues vamos a seguir juntando. Me voy muy gordita aquí. Toma. Checa mis brazos. Se ven bien chiquitos y gordos. Sí se ve. Bueno, vamos. Como les dijo mi hermana, estamos buscando leña porque vamos a hacer una pequeña fogata hoy en la casa, que es el patio de allá. Ahorita se los mostramos si quieren. Pero no sé, es que, ¿saben? Estamos teniendo dificultades técnicas con la cámara. Estábamos grabando un video, pero se nos cortó y no, ni siquiera aparecía lo que habíamos grabado, así que... Bueno, ahorita vamos a tratar de... Hay que bajar esta. Okay. Otro. Hola. Sea más fácil bajarlo. Porque si no va a ser muy difícil. Miren, hay unas de tuerquitas. Ahorita encontré otra por allá. Miren, una tuerquita. La vamos a poner aquí. Uno nunca sabe para qué puede servir en la vida. Es que son todas estas tuerquitas está porque están poniendo unos calentadores. Pero seguro se les perdieron, no sé. Interesante. Yo no sé nada de estas cosas, así que ahí lo voy a ver. Casi no se ve. Vamos. ¿Ya lo lograste amarrar? Oh, sí, es verdad. Hizo como un nudito con un cacho de alambre. ¿Sí puedes? Ok, se quebró. Bueno, pero no importa, podemos volver a hacerlo. Puedo volver a hacer el intento. Ya ven, si se caen, se levantan. Espera. Miren, mientras él hace esto, les voy a mostrar el patio de mi casa. Como les dije, no es muy grande, es un moderado, es pequeñito, pero a mí me gusta porque tiene dos jardines, son pequeños también, pero tiene sus buenas flores, así que, ay, vamos a mostrar ustedes. Oh, miren, ahí hay otras flores. Vamos a bajar. Ya está. Ahorita vamos. Ok, hay esto. Todo esto desde la mesa hacia dentro es nuestro patio. Ahí están mis libretas porque ahorita estábamos haciendo mi tarea y ahí las dejamos. Una tacita estamos tomando una bebida llamada Chivacola, que se la super recomiendo, es súper más buenísima que la Coca-Cola, ¿verdad? Que la Chivacola es más buena que la Coca-Cola. No te hace ningún daño, así que tomen eso. Y hay más jardines. Ahí está, papel. Sí, sí. Oh, ok, ¿por qué lado lo vamos a bajar? Uy, creo que está peligrosísimo. Ok, ya, regresamos.
el pasillo. Es como una calle tipo. Gallinitas, moscas. Ten mucho cuidado, no te vayas a caer. Ah, miren, aquí hay más leña. Hay muchísima leña aquí. Es como tiempo ir. Vamos.